Hey, मेरा यीशु है कमाल का। Hallelujah. Praise the Lord. मेरा यीशु है कमाल। Amen. Moinamura o Kaitorni kothoma kaham hai khe ba kwplai Kaitorni kok bai khe fellowship ni yagulo, tabuk nogo kiphil tongphuru, watwi Kaitor kati rwkha, bathak thai hai khe ba watwi manjakya thai swnamwi rwkha o jaga. Mo hwnkha khe kaisa rwngnok, a rwngnogo tabuk bwthagwi tongo. Norok nukha watwi bwswk mar khe phai tongo ayang. Naidi, obono swrwngjaknai mano tini. Hakchalma belaino watwi phaina nai tongmani, hai phano Kaitor bathak thai rwya sak jora, hai khe ba watwi manjakya thai rwya sak jora, watwi no phai rwliya. Jephuru bathak thai mankha, bike bwthak rwkha, nukha norok eyang bike bo bwthakjak. Aboni yagulo hwnkhe no watwi bo phaikha. Tabuk siya khe, hai khe watwi manjakya khe tongwi mankha, o jaga o bathak thai phaio. Aboni bagwino chini Kaitor wngkha kwplai Kaitor, sal brum brum bini bagwi tiyar tongdi, bini mung kuchukni bagwi, hai khe ba bini hano teibo tamni chwngsacha khlainani bagwi. Tangmale Elambako samani hai, puila Kaitorni hani bagwi se uansuk gra di, hai khe bo chini joto nangmarokno supungwi rwnai hwnwi sao. Hallelujah. Be ready always for the glory of God. Kaitorni hani bagwi, Kaitorni mung kuchukni bagwi sal brum tiyar tongdi. Bo chwngno khibiya, bo chwngno yakarya, bo chwngno sal brum brum twi dolo, bo sal brum brum chwngno naitolo. Hallelujah, praise the Lord. Aboni bagwi ang khabang tago tei bugo tini norokno ang kha bacharna muchungo. Swngchar tamo wngwi tong, bangla kotor rok phai tong, watwi kotor rok phai tong, tamo bomo hai, abo aswk kotor kok ya. Main hwnkhe nwng nini Kaitorno borom rwdi, nini Kaitorno nwng bebak yapharwi tongdi, security, protection, naikolmung bebak abo Kaitoro se tongo. Hallelujah, bo chwngno yakarya, bo chwngno khibiya. Praise the Lord. So aboni bagwino phaidi, swngchar salsa kwagwi thangnai, swngchar salsa kwmawi thangnai, sitrai thangnai, tamni bangla kotor phainai, kwbangma problems wngnai, juddo nangnai, war wngnai, abo wngnaino, tangwi hinmale o swngcharni ya chwng, chwng wngkha chuknohani se. We belongs to heaven, we belongs to Kaitor. So aboni bagwi phaidi Kaitor hani bagwi, Kaitorni mung kuchukni bagwi chwng tiyar tonglaiyano, bini ro tongnairokni bagwi obab kwrwi, bini ro tongnairokni bagwi kun dino chinta hwnwi kwrwi, bini tongnairokni bagwi tongthokmung, khakchangmung simi se. Hallelujah, praise the Lord. So phaidi, jotono hambai norok kha rwui hai khe bo khunju kai khwnai tongmani bagwi. Kaitorni mung teibo kuchuk khe lobjak thung. Amen.